ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการโยธาน่ารู้เราก็มาอยู่ที่โครงการก่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Horizontal Plus อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เช่นเคยครับผมอยู่กับกรรมการผู้จัดการบริษัทเซโตจำกัดนะครับซึ่งก็เป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้สวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับก็อยากให้คุณณัฐพงศ์แนะนำความเป็นมาเป็นไปของโครงการครับผมครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางทีมงานโยธาน่ารู้นะครับครับผมที่มาดูงานของเราในวันนี้นะครับครับขณะนี้เราอยู่บนพื้นที่ของนิคมโรจนะนะครับนิคมโรจนะครับผมในอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของบริษัท Horizon Plus ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ร่วมทุนระหว่างทางปตท.กับบริษัท Foxconn นะครับซึ่งบริษัท Foxconn เนี่ยเรารู้จักกันดีที่เขาเป็นผู้ผลิต iPhone นะครับแล้วก็เขาก็มีเทคโนโลยีในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าด้วยคราวนี้ก็มีการร่วมมือกันเพื่อจะสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยโดยใช้พื้นที่บริเวณนี้พื้นที่บริเวณนี้ประมาณ 300,000 ตารางเมตรครับอาจารย์นะครับแล้วก็จะต้องมีการก่อสร้างทั้งส่วนที่เป็นอาคารโรงงานผลิตแล้วก็ส่วนที่เป็นโกดังเพื่อเก็บสต็อกวัตถุดิบก็ดีหรือว่ารถยนต์ที่ผลิตเสร็จแล้วและพื้นที่บริเวณนี้มีปัญหายังไงครับถึงต้องมีการปรับปรุงครับพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เกิดจากการตัดแล้วก็ถมประมาณว่าตัดพื้นที่ตัดขาวแบ็กแอนด์ฟิลครับผมนะฮะแล้ววัสดุที่นำมาถมเนี่ยเป็นดินปนทรายแล้วมันมีความแปรปรวนของความหนาความลึกไหมครับความแปรปรวนของชั้นความหนาเนี่ยตั้งแต่3เมตรจนถึงประมาณ8เมตรครับนะครับบางพื้นที่เกิดจากการตัดบางพื้นที่เกิดจากการถมนะฮะแล้วเนื่องจากลักษณะของดินที่นำมาถมตรงนี้เนี่ยเป็นดินที่เป็นดินปนทรายมีซิลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ค่า SPT ที่เราสำรวจก่อนที่จะเริ่มทำการปรับปรุงคุณภาพดินเนี่ยอยู่ประมาณ 5-7 ครับอาจารย์ค่า N value ประมาณมีค่าน้อยเกินไปไม่เพียงพอในการรับน้ำหนักของการตามพวกแบบครับพวกแบบกำหนดไว้ประมาณไหนครับ10-13ครับอาจารย์10-13นะฮะก็เลยจะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพดินว่าจะต้องทำยังไงให้สามารถรับกำลังได้แล้วทำไมถึงเลือกวิธีการปรับปรุงโดยวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ถูกที่สุดและเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับการที่ต้องรื้อแล้วก็บดอัดใหม่เป็นชั้นซึ่งอันนั้นเป็นไปไม่ได้เลยค่าใช้จ่ายสูงมากแล้วก็ใช้เวลานานมากซึ่งจากที่เห็นเนี่ยวิธีนี้มันก็เป็นวิธี Dynamic Compaction ถูกไหมใช่ครับอาจารย์ Dynamic Compaction ก็ต้องถือว่าเป็น Groundเทคนิคที่คลาสสิกที่สุดครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับในบ้านเรามีบ้างครับแต่ว่าไม่มากครับอาจารย์แต่ว่ามันเป็นเทคนิคค่อนข้างเก่าแก่แล้วนะครับเริ่มผมว่ามาหลายใช้การบดอัดโดยตรงละก็คือการใช้ทุกตุ้มน้ำหนักนะครับทิ้งตุ้มลงมาจากความสูงเป็น energy นะครับของน้ำหนักแล้วก็ทิ้งลงไปบนดินแล้วโครงการนี้ใช้ตุ้มหนักประมาณเท่าไหร่แล้วระยะยกประมาณเท่าไหร่ครับตุ้มน้ำหนักที่เราใช้หนัก19ตันครับอาจารย์19ตันแล้วยกล่ะระยะยกมีตั้งแต่6เมตรจนถึง12เมตรครับแล้ว effective depth ในการบดอัดลงไปเนี่ยมันลงไปได้ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ 3-5 เมตรครับซึ่งก็เมื่อกี้บอกว่ามันมีความหนาของชั้นดินนั่นแหละครับ3เมตร4เมตรมันก็เรียกว่าลงไปได้เลยได้ครับอาจารย์ก็หลังจากเราทำมาเนี่ยค่า N value ก็ขึ้นมาประมาณ10-13ครับอาจารย์แล้วแพทเทิร์นในการบดอัดนี่มีระยะห่าง3เมตรครับอาจารย์ทุก3เมตรแล้วแพทเทิร์นเป็นรูป3เมตรเป็นสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมครับอาจารย์เป็นสี่เหลี่ยมครับผมคราวนี้เนี่ยในพื้นที่นี้เราใช้เทคนิค PVD เข้ามาร่วมด้วยครับอาจารย์ทำไมล่ะครับเพราะว่าดินอย่างที่ผมเรียนตอนต้นครับว่าสภาพดินตรงนี้มันไม่ได้เป็นทรายล้วนถ้ามันเป็นทรายล้วนเราไม่จำเป็นแล้วการบดอัดก็จะง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเพราะว่าพลังงานหรือ energy ที่เราทิ้งตุ้มน้ำหนักลงมาเนี่ยมันจะถ่ายไปที่เม็ดทรายได้ง่ายกว่าเม็ดดินนะครับเพราะเป็นเม็ดดินเนี่ยมันจะมีพอเพชเชอร์อยู่มันเกิดความดันน้ำขึ้นมามันเป็นแรงต้านมันกลายเป็นแรงต้านใช่ครับอาจารย์ทำให้ก็เลยต้องดึงออกใช่ครับประสิทธิภาพการถ่ายเทพลังงานเนี่ยมันลดลงนะครับด้วยโครงสร้างของที่มันเป็นดินเหนียวซะมากกว่าทรายก็เลยตอก PVD เข้าไปด้วยครับเพื่อเป็นทางให้ไอตัวแรงดันน้ำเนี่ยมันมีทางที่มันจะรีลีสออกไปได้เพื่อให้การบดอัดโดยไดนามิกนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถูกต้องครับอาจารย์แล้วมันได้ผลไหมครับในภาพรวมได้ผลเราเห็นน้ำไหลขึ้นมาเห็น excess pressure ลดลงไหมครับน้ำไหลนี่อาจจะยังไม่เห็นแต่ความชื้นรอบๆบริเวณจุดที่เราตอก PVD เรามีการมอนิเตอร์ไหมครับว่า pressure ลดลงมีครับอาจารย์มีลดลงนะครับใช่ครับลดลงเร็วมากคือในพื้นที่ที่ไม่ใช้ PVD เนี่ยกว่าจะลดลงนี่เป็นเดือนครับอาจารย์แต่ถ้าใช้ตัวนี้เหลือแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวก็ลดลงเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เราปรับปรุงดินเนี่ยประมาณ160,000 ตารางเมตรนะครับอาจารย์มันมีพื้นที่อยู่ประมาณสัก 20,000 ตารางเมตรที่มันเป็นพื้นที่ที่ต้องมีการฟิลประมาณ8เมตรที่มีความลึกมากที่มีความลึกมากแล้วก็ลักษณะดินที่เอามาถมเนี่ยเป็นดินมากกว่าทรายคราวนี้
การทำ Dynamic Compaction อย่างเดียวเนี่ยกับไม่เพียงพอแล้วครับ เพราะว่า Dynamic Compaction อย่างเดียวเนี่ยหมายว่าก็เมื่อเราบดอัดไปเรียบร้อยแล้ว ก็เห็นเราก็ต้องเอาดินมาฟิลแล้วเราก็ไอรอนมันระบดอัดมันไอออนมัน เวลาเราทิ้งตุ้มน้ำหนักลงมาเนี่ยมันจะเป็นหลุมครับอาจารย์เป็นเครเตอร์ขึ้นมาเป็นปากภูเขาไฟเป็นปากภูเขาไฟป่องภูเขาไฟเราก็ต้องเอาดินบริเวณนั้นน่ะถมกลับลงไปแล้วก็ไอออนบดไอออนมันให้มันมีความแข็งแรงแต่ว่าก็ใช้ดินเดิมคราวนี้เนี่ยในกรณีที่ไม่ลึกมากครับอาจารย์พอลึกมากปุ๊บไม่ได้แล้วความแข็งแรงหรือว่าค่า N value เนี่ยมันไม่ขึ้นละเพราะเนื่องจากดินตรงนี้มันไม่ได้เป็นทรายอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับคราวนี้เราก็เลยใช้วิธีเรียกว่า Dynamic Replacement ครับอาจารย์มันคือยังไงนะครับก็คือว่าพอเราทิ้งตุ้มน้ำหนักลงไปแล้วเนี่ยไอ้หลุมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลึกประมาณสัก2 เมตร 2 เมตร 50อย่างนี้นะครับเพราะเนื่องจากเราใช้น้ำหนักถึง19 ตันนะครับแล้วดินก็เป็นดินอ่อนเราก็เลยต้องเอาวัสดุอื่นมาทดแทนดินเดิมครับอาจารย์วัสดุอื่นก็คือเราใช้หินครับใช้หินคลุกหรือหินเกรดนะใช้หินคลุกครับอาจารย์เราหินคลุกเนี่ยเติมลงไปในเครเตอร์หรือในไอ้หลุมที่เกิดขึ้นจากการ Dynamic Compaction รอบแรกแล้วก็ใช้การ Ironing เหมือนเดิม Ironing เหมือนเดิมครับอาจารย์เราคือแทนที่จะ Ironing วัสดุที่เป็นดินเราก็เติมหินลงไปแทนครับแล้วก็ Ironing ขึ้นมาเป็นชั้นมันก็ทำให้ค่า SPT มากกว่าเดิมเยอะเลยครับทีนี้คงเกินละเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดในเรื่องของดินที่ไม่ได้คุณภาพแล้วตอนนี้โครงการคืบหน้าไปเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้โครงการคืบหน้าไปประมาณ 80% แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับก็คิดว่าน่าอีกไม่เกิน2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ก็น่าจะเรียบร้อยโอเคครับผมก็ท่านผู้ชมก็คงได้รับข้อมูลนะครับจากคุณณัฐพงศ์นะพอสมควรแล้วนะครับก็คงต้องขอบคุณคุณณัฐพงศ์แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ hello we have to say สวัสดีครับ now I'm with Mr. Francisco. Mr. Francisco is an expert in geotechnical engineering of the Saito company. Now we are in the project that we do ground improvement. Correct. Yeah. What kind of ground improvement that you do here in this area? We have the site. The client is a company that will build electric motors for large production, and there will be a paint shop, assembly shop, a big warehousing. So what we're doing here is compacting the soil with a dynamic compaction technique. Why you have to use this kind of improvement? The site was backfilled maybe a year ago, and there was some areas where it was not compacted enough for the requirements of settlement and capacity. So that's why we came in and we're doing this work. Normally you will fill in by layers and you compact with roller and compactor, but because now the fill is completely finished. The filling is finished. Some areas 6 meters. You cannot use the compactor. You cannot use the compactor to compact deep down to the bottom of the fill. You cannot do that. Not when you already have 7. Because the energy is not enough. I know, but the energy only reach less than 1 meter. Okay. So then the lower part will be missing. Yes. Okay. Then you use the dynamic compaction. We're using dynamic compaction, and for some areas we're using dynamic compaction with a slight change in the surface. We're putting stone. This is called dynamic replacement. So we're putting even more robust and compacted areas in there. So again, we create dynamic compaction normal with primary, secondary, and ironing pass. And in the areas where even more sediment tolerance is required, we go with the primary, create a crater, and then place the crushed stone, compact the stone later, and we create this. This is called dynamic replacement. So it means that in the area that the backfill is quite deep. Yes. Right, because you have 3 meter to 9 meter. I heard that. Exactly. So for the area, the backfilling is around 3 to 4 meter. You use the normal one. I mean, you compact it by dynamic and then you use the same soil and then you iron it. Exactly. That's it. Exactly. But for the area that have backfilling that 8 meter, 9 meter, you cannot do the same. We apply dynamic compaction as well. We drop the weights from a higher point to get more energy. However, then we compensate the surface with a much stronger product. And that's where we place the dynamic replacement. So the top 3.5 meters are
with stone, compacted stone, which is perfect for the big raft that they will place here. Yeah. Okay, and you use the combination system, right? Yes. Not only the dynamic compaction. Correct. Yeah, which one that you use? We're combining the systems. Yeah, Yes. yeah. So for a specific big warehouse that it would be heavier, we're using the replacement. And where the fill was very thick, then we use the replacement. For the other areas less than 4 or 5 meters, cut and fill. When I say cut and fill is the natural mountain. They had to cut it. In other areas they have to fill it. Then we use dynamic compaction. And how about the PVD? Okay, the PVDs are some soft soil technique, as everybody knows it from your previous videos. So Warnapum is used for soft clay. Yeah. Here, even it looks soft, but this is a very low plasticity material. We use the PVD to expedite the pore pressure dissipation. When we compact, the pore pressures go up, and then they find the drains and they dissipate. But they don't dissipate to the surface. We're dissipating it to the bottom layers. To the bottom layer. So at the beginning of this project, there were some trials without the PVDs, and it took about 30-35 days to dissipate, so the water to come back again to the levels, to the hydrostatic levels. I see. With the PVDs, it's taking 5 days, 6 days, sometimes 2 days. So it's a significant difference with and without. So it means that you monitor. We monitor. You have the what's called piezometer. We have piezometers, vibrating wire, and the standpipe piezometers. Okay. The problem is, if the water pressures go up, we cannot continue the dynamic compaction. The dynamic compaction. You have to wait until we have to wait until it dissipates. The project cannot let for 30-40 days to be waiting for some areas. Okay. So the PVDs are very useful here. Okay. And how about standard penetration test? Standard penetration test is carried out to verify the improvement. And we also have the cone penetration test, which we also do it more frequently to verify the improvement. By the way, this is the cone. Yeah. We have here. Actually, we're working back in the distance. We measure the tip resistance, the sleeve. These are separate cells. The water pressure. I see. So the cone is penetrating into the ground, and it gives us the signals, and we correlate with the graphs in the soil, and we get the continuous data. Several tests in one day. Yeah. And bearing and also friction resistance. Exactly. And bearing friction and pore pressure. Okay. And also pore pressure. And pore pressure. Yes. It doesn't like the Dutch cone, the long time back that we. That one. Exactly. The original was the Dutch cone with the mechanical cone. The mechanical then cone. This is the electric one. Last versions, and it's more quite reliable. Much more reliable. Yes. Okay. Yes. Yeah. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Okay. Okay. Thank you. ขอบคุณครับ Sir, good morning. Good morning. Good morning, sir. You are an expert in ground improvement. Now we are in the area that they construct the area for the EV car company. Yes. And they use the dynamic compaction with the PVD. You have any comment or opinion about this kind of ground improvement, sir? This is like a new combination because of the water, groundwater. Yeah. So they have to use PVD to drain it, help draining it. Yeah. And then compaction in between. Not at the same location. But before when we use PVD, we use like overburden pressure and we use vacuum PVD. But this one, no overburden, no vacuum PVD, but they use dynamic. Yeah. What is the process of the water go to the PVD? Because you compact here, PVD is here in between. So when you compact here, the water goes to the PVD. Because the excess water pressure during the compaction. It happened during the compaction. In between. There is excess pressure, then the PVD will drain it out. And do you think that this kind of process or method is work well?
It's working. They use it also in Utapao airport. In Utapao, but in Utapao they usually dynamic compaction. No, they use also PVD. Both. They even use suction there because too much water. Suction. I see. Not vacuum, but suction, but like a suction well. Suction well with PVD. PVD with the well. PVD with well and do suction. Yeah. But there is dynamic compaction also. Yeah, dynamic compact, but that one is sand, but a lot of water. Because it is sand, so you can suck water out because the full of water in that area. But this one here you cannot suck. You cannot suck It's clay. It's clay. But actually, in terms of dynamic compaction, you cannot use in this kind of soil because the passing number 200 is more than 35%. So it's more clay, it's more salt with clay and sand. So, yeah. but because of salty, Because of cell. then see, Yeah, you can pass it's by like a here. muddy, huh? It's not a muddy clay. The cars is not sinking. That means it's salty and sandy. If it sinks, it's mean that It's it clay. is a clay. See, it can pass like that. So, because of that, you can use dynamic compaction. But he said this area here, the field is quite thick. Yeah, some So- area 4 meters, some area 9, 8 meter. So in the crater, they put gravel and hit it again. So it's like a replacement now. Okay, make it stronger. I mean, more compaction, More compaction because the energy from the more energy. can dissipate out, can compact the soil around. Because you are replacing it. So But if you use the original soil, it doesn't like that. because the original soil is more than 35%. Because some As- area they use the original soil, but That, this area they use the previous one. the Previous one. Because that low fine content. Okay. Here is the fine content is high. Okay. So they cannot replace with the local soil. Okay. Thank you so much, Oh, sir. Thank you, sir. Sawadee Thank you, anytime. sir. ครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการโยธาน่ารู้ก็นำท่านมาพบกับเทคนิคการปรับปรุงคุณภาพดิน ที่เป็นการปรับปรุงร่วมกันโดยวิธี Dynamic Compaction ร่วมกับ PVD นะครับก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับท่านก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการปรับปรุงคุณภาพดิน ซึ่งมีอยู่หลากหลายวิธีทีเดียว ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณณัฐพงศ์โกวิทยานันท์จากบริษัทเซโตนะครับขอบคุณมิสเตอร์ฟรานซิสโกนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านจีโอเทคนิคของบริษัทเซโตและขอบคุณท่านโปรเฟสเซอร์เดนิสทีเบอร์กาโดจากสถาบันเอทีที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับแล้วก็พบกันใหม่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับรายการโยธาน่ารู้สวัสดีครับ